النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. يعني في أشياء لا تعنيك، لا تتكلم فيها. مثل السياسة الآن. وضع بعض الناس أو خلع بعض الناس من الحكم أو ما إلى ذلك، مشاهدة يعني الزائد من الأخبار. Когда кто-то, допустим, отказался от власти или вот эти вот вопросы, или когда человек чрезмерно просматривает новости. الكلام في بعض المسائل. Разговаривает в каких-то вот таких вот вопросах, темах. أنت لم تخلق لهذا. Ты не для этого создан. تكلم مثلا في العبادة في التوحيد. نعم. Говори о поклонении единобожию. يعني في فكر في ذنوبك. Думай о своих грехах. لأن بعض الناس يعني يتدخل في أمور يتوقف فيها حتى كبار العلماء. يعني ما عندنا بعض المسائل اليوم يتكلم فيها الصغار، وبعض الكبار يعني تجد عندما يتكلم يفصل تفصيل طويل، وهذا في لحظة قد يكفر مجتمعات أمم. Здесь некоторые вопросы, когда большие ученые об этом говорят, они подробности спорят, очень подробно это рассматривают. А некоторые, которые не достигли этого даже уровня, они это, за одно мгновение, что обвиняют неверие целой общины. مثل مسألة العذر بالجهل. Допустим, вопрос оправдания по невежеству. مسألة اللحوم الآن مثلا، هل هي حلال أو حرام في الدول الغير مسلمة؟ Или, допустим, вопрос, связанный с мясом в немусульманских странах, является недозволенным или запретным. مسألة الخروج عن الحكام. Или выход против правителей. يا أخي من حسن إسلام المرء ترك ما لا يعني. О, брат, лучшее проявление ислама человеком это оставление того, что его не касается. اترك هذه المسائل لكبار العلماء. Оставьте вопросы для больших ученых.